Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ паркра тахҫанах пакшасем питӗ йышлӑ пулнӑ. Вӗсен йышне ӳстерес тесе ҫурла уйӑхӗнче Хусанти усравлӑхран 10 пакша илсе килӗҫ. Ахаль чӗрчунсем кӑна та мар, чи шултра пакшасем Алтай тӑрӑхӗнче кӑларнӑ ӑратран. Ку вӑл хула кунӗ тӗлне тата Лакрей вӑрманӗ йӗркеленӗренпе 60 ҫул ҫитнӗ ятпа хӑйне евӗр парне. Пакшасене ҫӗнӗ вырӑнта хӑтлӑ пултӑр тесе ятарлӑ конкурс ирттернӗ. Пакша ҫурчӗ акцие ман ӗҫтешсем те хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем пур енпе те ӑста. Ак ҫапла килпетсӗр хатӗртен кӗҫех юмахри евӗр пакша ҫурчӗ пулать. Унӑн тӑррине капӑрлатма яппун апатне ҫиекен патаксем пулӑшрӗҫ. Алӑк умӗ илӗртӳллӗ пултӑр тесе мӑйӑр хупписемпе усӑ куртӑмӑр. Ҫурта ҫутӑ сӑрӑпа сӑрламалла е ҫутҫанталӑк тӗсӗпе килӗшӳллӗн лӑпкӑ сӑрӑсемпе хитрелетмелле. Журналистсем телеканал паллин тӗсӗсемпе усӑ курма шутларӗҫ. Ҫурта экологи енчен таса сӑрӑсемпе кӑна илемлетрӗмӗр. Ятарлӑ ҫурт пакшасене юртан, сивӗрен хӳтӗлӗ. Тата вӗсем валли апат ҫимелли вырӑн пулӗ. Алтай пакшисене тутӑ пурӑнма, тискер чӗрчунсенчен пытанма пирӗн ҫурт пулӑшасса шанатпӑр. Хатӗр пакша ҫурчӗ ӑшне мӑйӑр хурса ӑна эпир Лакрей вӑрманӗн ӗҫченне патӑмӑр. Кормушки мы уже повесили. Пирӗн пата 10 пакша илсе килӗҫ. Ман шутпа, вӗсем ҫичӗ ҫурта тата пӗр сырӑша час-часах кӗрсе ҫӳрӗҫ. Хулари экологи уйрӑмӗпе калаҫса илсе эпир пакша ҫурчӗсене тата сырӑшсене, йывӑҫсене амантас мар тесе ятарлӑ вӗренсемпе ҫакрӑмӑр. Конкурса Элӗк районӗнче пурӑнакан Юрий Иванович хӑйӗн мӑнукӗпе те хутшӑнчӗ. Пакша ҫурчӗ тума ӗнтӗ эпир капла район хаҫатне вуланӑ хыҫҫӑн унта пӗлтерӳ куртӑмӑр та тӑвас терӗмӗр. Вара эпир ӑна ҫут ҫанталӑк ыйтнӑ пек килӗшӳллӗн, потому что мӗншӗн тесен пакшасем вӗсем хӑвӑлта пурӑнаҫҫӗ-ха та, пурӑннӑ ӗмӗрӗпех вӗсем. Ҫавӑн пек ҫут ҫанталӑк законӗпе темелле ыйтнипе килӗшӳллӗн эпир ӑна хӑвӑлта тӑвас терӗмӗр. Тӑваткал чустсенчен пурте тума пултараҫҫӗ терӗмӗр, ата терӗмӗр эпир мӑнукпа калаҫрӑмӑр та хӑвӑлтан тӑвас терӗмӗр. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Арен Агавелян.